carrera. Buen día a todos, buenos días, gracias por venir en un domingo como este, lleno de sol y de luz. Vamos a ver si alumbramos un día maravilloso. Fue el primogénito de cuatro hermanos. Nació en un pueblo de la Vega Granaína, Fuente Vaqueros, el 5 de junio de 1898. En este mismo año, y en América, nació Hemingway, y en Alemania, Bertolt Brecht. Su padre fue un hacendado de nombre Federico y su madre una maestra de escuela, Vicenta Lorca, que le inició en la belleza de la literatura. Hoy, último domingo del mes de mayo de este revoltoso 2012, y en este acogedor rincón del poeta de Alicante, homenajeamos a Federico García Lorca. Quizá a nivel mundial es el más apreciado de los escritores españoles del siglo XX. Adscrito a la llamada generación del 27, es uno de los poemas de mayor influencia y popularidad en la literatura española del siglo pasado. En 20 años de trabajo cultivó con esmero el arte de la música, el dibujo, la poesía y el drama. Fue un artista completo. A cada una de estas artes la bañó de su extraordinaria sensibilidad poética, de su agudo sentimiento heterodoxo y compasivo, elegiático y vitalista, alegre y trágico, ecléctico pero exigente. Atento siempre a toda esa variedad de la tradición popular hispánica, pero sin dejar de ser un referente de las más amplias manifestaciones de las literaturas vanguardistas, tanto en Europa como en el resto del mundo mundial. Voy a hacer una pequeña biografía de él, no porque no sepamos quién es Federico, que seguro que lo sabemos todos, pero estaría bien que Federico quedara aquí plasmado con todo el trabajo que ha hecho. No va a ser muy larga, pero sí vamos a hablar un poco de lo que hizo. Federico, aunque de frágil salud, fue un niño temprano en mostrar habilidades del aprendizaje de la canción popular y un niño resuelto en la escenificación. Estudió filosofía y letras en la Universidad de Granada, sin pena ni gloria, y al final se licenció en Derecho, pero nunca lo ejerció. Allí entabló amistad con el núcleo intelectual granadino, entre los que se encuentran personajes como Melchor Fernández Almagro, Miguel Pizarro, Manuel Ángeles Ortiz, Ismael González de la Serna, Ángel Barrios, entre otros muchos. En Granada también conoce a Manuel de Falla, con el que inicia una gran amistad. Pero en 1919 decide trasladarse a Madrid para instalarse en la residencia de estudiantes. Y allí, en la residencia de estudiantes, se abrió mentalmente. Conoció a Juan Ramón Jiménez y a Machado. Trabó amistad con los poetas de su generación: Jorge Guillén, Pedro Salinas, Gerardo Diego, Pepín Bello, Damaso Alonso, Juan Chabás, José Bergamín, Emilio Prados o Rafael Alberti. También tiene gran amistad con artistas como Buñuel o Dalí. En Madrid también conoce a Vicente Alisandre, que es muy importante para él, o a Luis Cernuda, o a Joaquín Romero Grube, y tantos artistas y poetas que en esos tiempos iluminaban el arte de este país. Su obra es impresionante. No podría hablar de toda, aunque tengo que por lo menos enunciarla. Su primer libro, costeado por su padre, lo publica en 1918, Impresiones y paisajes, y su primera obra teatral en 1920, El maleficio de la mariposa, pero no tuvieron gran repercusión. En 1921 publica su primera obra en verso, Libro de poemas, con el cual, siendo esta acusada de influencias románticas y modernistas, por fin consiguió llamar la atención. En ese mismo año publica Poema del cantejondo.
Todo esto en medio de un descomunal trabajo, estrenando comedias de títeres como La niña que riega la albahaca, El príncipe preguntón, incluso hace su primera exposición de dibujos en Barcelona. En 1926 publica Oda a Salvador Dalí. Pero el reconocimiento y el éxito no llegó hasta el 27, con la publicación de Canciones y sobre todo con las aplaudidas y continuadas representaciones en Madrid del extraordinario drama patriótico Mariana Pineda, obra de la que me gustaría leer una frase, un fragmento de la obra que dice: en la bandera de la libertad bordé el amor más grande de mi vida. Inmediatamente después, en 1928, publica su primera gran obra poética, El romancero gitano, y junto a un grupo de intelectuales granadinos funda la revista literaria Gallo. En el 29 se marcha a Estados Unidos, a ver el mundo, a beber inspiración y sobre todo a saber quién es, a descubrirse. Se matricula en la Universidad de Columbia, frecuenta teatros, cines, museos, gentes, se apasiona por el jazz, viaja a Nueva York, veranea en Vermont como huésped de Philip Cumming, pasa unos días en las montañas Matagatos, da conferencias en distintas universidades y conoce a mucha gente. De esos viajes y experiencias se publicaría en 1940, ya desaparecido Federico, Poeta en Nueva York, que es un grito de horror, de denuncia contra la injusticia y la discriminación, contra la deshumanización de la sociedad moderna y la alienación del ser humano, al tiempo que reclama una nueva dimensión humana, donde predominase la libertad, la justicia, el amor y la belleza. Cuestión que nosotros, escritores y poetas del siglo XXI, deberíamos tener bien en cuenta. En este viaje pasa también por La Habana, donde se inspiran dos de sus más grandes obras. Así que pasen 5 años y el público. Y allí también termina el guión de Viaje a la Luna. Cuando llega a Madrid es recibido con la noticia de que su farsa popular, La Zapatera Prodigiosa, se estaba escenificando con gran éxito y publica Retablillo de Don Cristóbal. Trabajo inmenso que le hace merecer la dirección de la Compañía Estatal de Teatro La Barraca, donde disfrutó de todos los recursos para producir, dirigir, escribir y adaptar las mejores obras teatrales del siglo de oro español. Fue de éxito en éxito por toda España. En este ajetreado periodo escribió 3 de sus más grandes obras: Bodas de Sangre, Yerma y Doña Rosita la Soltera o El lenguaje de las flores. Más tarde estrenaría la tragicomedia Amor de Don Perlimplín con Melisa en su jardín. En 1933 viaja a la Argentina de la década infame. Triunfal estancia tanto allá como en Uruguay. En Buenos Aires da conferencias, asiste a clamorosas representaciones de Mariana Pineda y de La Zapatera Prodigiosa. En Montevideo pronuncia algunas conferencias que aún son estudiadas hoy. Conoce a Pablo Neruda y Bodas de Sangre alcanza un éxito rotundo, sobrepasando las 100 representaciones. 100 representaciones, estamos hablando de 1934. Regresa a España, donde en la Plaza de Toros de Manzanares, Ciudad Real, muere su gran amigo, el torero, y escribe Llanto por Ignacio Sánchez Mejía, obra que conmueve al mundo hispano y nos sigue conmoviendo. Y sigue escribiendo y trabajando incansablemente. En 13 años, en 1936, publica Diván en Tamarín, 6 poemas galegos, Soneto del amor oscuro, La casa de Bernarda Alba, obra maestra y cumbre del teatro de Federico. Pero la guerra civil le pilla trabajando en La destrucción de Sodoma o La fuerza de la sangre, que quedan inacabadas cuando estalla la contienda. Y en este punto me callo. Mi voz se quiebra de pena, mi alma se inunda de rabia y al corazón me condena. El 16 de agosto del 36, Lorca es detenido y 3 días después, cruelmente asesinado en Pindar, en su Granada, dejando inédita o inconclusa una de las más brillantes carreras literarias y artísticas del mundo conocido. La oscuridad más absoluta de la guerra nos deja sin ese fuego que incendiaba sus versos, sin ese teatro poético de la sangre, el cuchillo o la rosa. La guerra es cruel, sí, pero esa fue endemoniadamente enfermiza y despiadada. Por ello,
Hoy nos hemos reunido aquí, en el rincón del poeta, en su rincón quizás, y el de todos, para iluminar la obra de Federico García, para que su luz, que un puñado de cobardes asesinos apagaron, no deje de iluminarnos nunca. Y para ello contamos con músicos, poetas, dramaturgos y pintores. Vamos a comenzar después de este rollo. Bueno, a los poetas nos va a acompañar el maestro José Luis Castejón, que el que le conozca sabe que lo hace muy bien, aunque también participará. El primero en contarnos algo de Federico y en recitar a Federico va a ser Carlos Fernández, malagueño afincado en el Campello, que nos va a hablar del documento que habla de la muerte de Federico y nos va a recitar un poema suyo a Federico. Poema de Carlos. El documento dice así, no sé si se oye. Ministerio de Justicia, certificación literal de inscripción de defunción, registro civil de Granada. El asiento al margen reseñado literalmente dice así. Número 542, nombre y apellido Federico García Lorca, registro civil de Granada, juzgado municipal número 1. En la ciudad de Granada, a las 12:30 del día 21 de abril de 1940, ante don Enrique Jiménez Herrera Beja, juez municipal, y don Nicolás María López Díaz de la Guardia, secretario, se procede a inscribir la defunción de don Federico García Lorca, hijo legítimo de don Federico García Rodríguez y doña Vicenta Lorca Romero, soltero, de 38 años de edad, natural de Fuente Vaqueros y vecino de esta capital, en Callejones de Gracia, Puerta San Vicente, el cual falleció en el mes de agosto de 1936 a consecuencia de heridas producidas por hecho de guerra. Heridas producidas por hecho de guerra, siendo encontrado su cadáver el día 20 del mismo mes en la carretera Vignal-Alfaca. Esta inscripción se firma en virtud de no sé cuánto, lo firman testigo y un sello en la carpeta que dice, este fue el documento que figuraba sobre la muerte de Federico. Sin comentarios. Sobre la obra y todo lo que Manolo nos ha dicho, yo emborroné unos renglones y dije así, a Federico. La luna brilla en el cielo sobre la tierra enlutada. Mataron a Federico, 5 de la madrugada. Yo me subí un pino verde a ver si lo divisaba. Y el aire trajo la muerte del poeta de Granada. En el café de Chinitas, juntos Paquiro y Frascuelo, mirando de fijo al cielo, intentan brindar por él. Y hay un torero que llora, viendo a Yerma en tu barraca, y arrasa tu casa, su talle herido, junto a tu Bernarda Alba. Que el aire lleve tu verso con sentimientos profundos, con 100 años de recuerdo, por los teatros del mundo, que entre romances y cantes y entre aromas de canela sigan tus bodas de sangre y Marianita Pineda, que yo me la llevé al río creyendo que era mozuela, pero terminó llorando por Rosita la soltera. Y preciosa, preciosa tira al pandero y casi sin descansar busca Antoñito el camborio para su oído clamar. Que se llevan al poeta para su espiga tronchar, para silenciar su voz, para su pluma borrar. Verde que te quiero verde, verde viento, verde rama, siempre sonarán los versos del poeta de Granada, al que cegaron la vida bajo la luna gitana y al que rompieron el alma, agua y monte en su Granada. Bravo, Carlos. Bravo. Bien, bien. Y ahora Adela Sepúlveda, manchega y alicantina de adopción, nos va a cantar algo muy especial.
¿Cómo faltarle a mi madre? Que me dé en la boca, ¿eh? Bueno. Estoy un poquito nerviosa, ya veremos cómo sale. Vale. La guitarra, a ver si me acompaña alguien. Un poquito la guitarra. Un poquito la guitarra. Vale. Menos faltarle a mi madre serrana, tú y tú te la consiento serrana. Menos faltarle a mi madre, que una madre no se encuentra. Ya te encontré en la calle, vete, vete, si no te di cuenta. Ay, ay. Recuerda de aquella copla que escuchamos aquel día, sin saber quién la cantaba ni de qué rincón salía. Pero qué estilo, qué duende, qué sentimiento y qué voz. Creo que se nos saltaron las lágrimas los dos. Toito te la consiento serana, toito te la consiento. Menos faltarle a mi madre, que una madre no se encuentra. Ya ni te encontré en la calle, toito te lo consiento. Ay, ay. No vayas a figurarte que esto va con intención. Tú sabes que por ti tengo clavado en mi corazón el querer más puro y firme que ningún hombre sintiera, por la que Dios me entregó de corazón. Pero es bonita la copla, y encaja bien por soleares. Toito te la consiento, menos faltarla a mi madre. Me enteran casualmente de que me faltaste a él. Nadie me lo ha contado, nadie, pero yo lo sé. Yo tengo entre dos amores mi corazón repartido. Si aún no me encuentro llorando es que el otro lo ha ofendido. Y mira, nunca me quejo de tu capricho constante. Quiero un vestido, 14. Quiero un reloj de brillante. No me importa que la gente vaya de mí murmurando que soy para mí un juguete, que si más quita el mando, que la diestra y la siniestra tiene un par de agujeros por donde se va a los baños, río de mi dinero. ¿Y a mí qué? Con tal de que nunca de mi lado te desepare, todito te la consiento, menos faltarle a mi madre, que es un miembro de luto que no levanta su voz, que 6 años no ha tenido contigo ni un sino no, que anda como una pavesa, que no gime ni suspira, que se le llenan los ojos de gloria cuando nos mira, que me crió con su sangre, que me llevaba la mano para que me santiguara como todo fiel cristiano. Y en las candelas del hijo se le fue su juventud, cuando era 40 veces mucho más guapa que tú. Tienes que hacerte la cuenta que la has visto en los altares. Hincaste de rodillas antes de hablarle a mi madre. Porque el amor que te tengo se lo debes a su amor. Que yo me casé contigo porque ella me lo mandó. Con cabeza y tu conciencia se aprende esta copla mía. Muy semejante a aquel cante que escuchamos aquel día. Sin saber quién la cantaba ni de qué rincón salía. Y a mi madre. Y a mi madre de mi alma serrana, la quiero desde la cuna, por Dios no me la avasalle, que madre no hay más que una, y a ti te conté en la calle. Ay. Gracias por su amor. Bravo Adela, bravo, maravilloso, bravo, nos ha regalado emoción, algo muy bonito. ¿O qué era Federico? Creo que estamos por el camino. Bueno, ahora vamos a recibir a Antonio Herrera, de Campello. Nos va a recitar 2 poemas de Rafael, de Federico García Lorca, San Rafael, Córdoba, un poema que Federico dedicó a Juan Izquierdo Groselles, y Romance de la Pena Negra, algo muy conocido, que él dedicó a un gran amigo suyo, Juan Navarro Pardo. Por favor, Antonio Herrera. Bueno, yo como andaluz de la provincia de Granada, aunque resido en Campello, he hecho una pequeña alabanza a Federico García Lorca. Y dice así, vaya por su talento, a García Lorca. Federico García Lorca, fenómeno de aquel tiempo, y por siglos yo diría, que la mano del esperpento
fruto de la hipocresía, quiso callar su boca, pero hoy nos mueve su aliento a recitar su poesía. Por tierra y mal adentro, cual caballo se desboca. Y no le llamo fantasía el expresar hoy su talento como Quijote de su época, y castigar así al esperpento que quiso sellar su boca con sombra de, con sobrada cobardía. ¡Viva García Lorca! Romance de la pena negra. A José Navarro, como ha dicho. Las tiquetas de los gallos van buscando la aurora cuando por el monte oscuro baja Soledad Montoya. Cobre amarillo su carne, huele a caballo y sombra, yunques ahumados sus pechos, gimen canciones redondas. Soledad, ¿por quién preguntas? Sin compañía y a estas horas. Pregunte por quien pregunte, dime, ¿a ti qué se te importa? Vengo a buscar lo que busco, mi alegría y mi persona. Soledad de mis pesares, caballo que se desboca, al fin encuentra la mar y se lo tragan las olas. No me recuerdes el mar, que la pena negra brota en las tierras de aceituna bajo el rumor de las hojas. Soledad, ¿qué pena tienes? ¡Qué pena tan lastimosa! Llora zumo de limón, agrio de espera y de boca. ¡Qué pena tan grande corro! Mi casa como una loca. Mis dos trenzas por el suelo, de la cocina a la alcoba. ¡Qué pena! Me estoy poniendo de azabache, carne y ropa. ¡Ay, mi camisa de hilo! ¡Ay, mis bulos de amapola! Soledad, lava tu cuerpo con agua de las alondras y deja tu corazón en paz, Soledad Montoya. Por abajo canta el río, por volante de cielo y hojas, con flores de calabaza, la nueva luz se corona. Oh pena de los gitanos, pena limpia siempre sola, oh pena de caíce oculto y madrugada remota. San Rafael, Córdoba. Se me seca la boca. Coches cerrados llegaban a las orillas de Junco, donde las ondas alisan romano torso desnudo. Coches que el Guadalquivir tienden su cristal maduro entre láminas de flores y resonancia de nudo. Los niños tejen y cantan el desengaño del mundo cerca de los viejos coches perdidos en el nocturno. Pero Córdoba no tiembla bajo el misterio confuso, pues si la sombra levanta la arquitectura del humo, un pie del mármol afirma su casco fulgor enjuto. Pétalo de lata débil, recaman los grises puros de la brisa desplegada sobre los arcos de triunfo. Y mientras el puente sopla 10 rumores de Neptuno, vendedores de tabaco huyen por el roto muro. Un solo pez en el agua que las dos Córdobas juntan, blanca Córdoba de juncos, Córdoba de arquitectura. Niños de cara impasible, en la orilla se desnudan, aprendices de tobillas y merlines de cintura, para fastidiar al pez en irónica pregunta, si quieres flores de vino o salto de media luna. Pero el pez que dora el agua y los mármoles en luta, les da lección y equilibrio de solitaria columna. El arcángel sarjameado de lentejuelas oscuras, en el mitin de las ondas, busca rumor y cuna. Un solo pez en el agua, dos Córdobas de hermosura, Córdoba quebrada en chorro, celeste Córdoba de cuna. Fenomenal, Antonio. Muchas gracias. Bueno, y ahora voy a presentar a una compañera y amiga, Violeta Gambín, de Alicante, que nos va a recitar dos poemas suyos, uno que dedica a García Lorca y otro, Perdiste la memoria. Violeta, por favor. Este poema se lo dediqué a García Lorca, inspirada en Granada, en esa bella ciudad.
Entre el sol y la luna danza tu alma gitana, embrujada de una alhambra que ha perdido su frescura, de tanto enredarse en las cuerdas de una guitarra, forjando paso a paso tu gran obra literaria. A ritmo de soneto, diste a tus versos el estoque de las dos Españas divididas, la España de Doña Bernarda y la España de Doña Rosita. Tan dispares entre ellas, tan distintas, una de negro enlutado, la otra de un gris plateado, que de tanto amor irradiado, de frescura inmaculado, tu corazón fue dejando semilleros de paz, adornados del brillo de tu figura, que de tanto darle a la pluma, ha desgastado al estado del gran capitán desechado. Por fortuna para nosotros, después de ser fusilado una fría madrugada, quedó el perfume de tus manos en un lápiz enredado. Perdiste tu memoria es la inspiración también de un, bueno, de en la 2 que escuché a un anciano hablar de su esposa, a la que había estado cuidando y que falleció por culpa del Alzheimer. Y me inspiré porque me causó un gran impacto las palabras que escuché. Perdiste tu memoria. Y tú te preguntarás, ¿qué hacía yo allí, sentado junto a ti tanto tiempo, escuchando el eco sordo de tu largo silencio, contemplando tu mirada perdida en la lejanía y escuchando el sonido alegre de tu risa? He de decirte, mi vida, que aún conservo el recuerdo de las tardes primaverales que exhalaban aroma fresco a rosas y a tulipanes y que llevo en mi vida como bandera de tu angelical despedida. Y es que no puedo olvidar el contacto de tu piel sobre la mía, al calor de una taza de chocolate, de una mirada aún viva. Perdiste un día tu memoria y yo aún conservo la mía. De tus manos el recuerdo de aquellas tardes frías, sentados uno junto al otro, observando el lento caer del agua de lluvia que refrescante mojaba tu lindo pelo ceniza. De tu piel aún conservo el olor que embriagaba nuestra alcoba, de perfume rico aroma a tierra húmeda, a lavanda y a limón. Te despediste de mí una madrugada de primavera, dejándome en el recuerdo el tacto de tu piel fría, frágil, eterna. Muchas gracias, Violeta. Fenomenal. Bueno, ya nos vamos con una compañera. No se me cae el micro. Conchita Fernández, que nos va a recitar Granada, de su Granada. Granada. Hola y muchas gracias por escucharme. Voy a recitar Granada. Granada, me han contado que estás embrujada. Y yo lo quiero creer. Cuentan que por las noches en los jardines de la Alhambra se ven caballos correr. Y en el silencio de la noche se escuchan las notas de una guitarra que a los habitantes del castillo le hace estremecer. Cuentan y dicen que es un príncipe que se pasa todas las noches bajo la ventana y triste y lloroso a su princesa no ha podido ver. Y cuando el príncipe deja de tocar, la alondra deja de cantar, el agua deja de correr, las flores dejan de relucir. Y a la noche siguiente, los habitantes del castillo lo ven otra vez. Y la princesa entre sueños cree escuchar las notas de una guitarra que a ella le hace soñar. Abrir puertas y ventanas que entre la luz del alba, que quiero ver a mi amado y quiero escucharlo tocar, que estoy muriendo de pena y quiero recordar las notas de esa guitarra
que a mí tanto me hace soñar. Que cante la alondra, que vea el agua correr, que reluzcan las flores y que mi amado toque la guitarra hasta el amanecer. Muchas gracias. Bravo, Conchita. Ahora vamos con un poquito de música. Música buena, a cargo de David Luis y José Manuel Baldobaeza, o Baldobeza. Nos van a cantar un bello poema de Federico que se llama Canción del Jinete, que un día cantara Paco Ibáñez, pero seguro que ellos harán una versión maravillosa. Vamos a ver si nos acoplamos. Se oye, ¿no? Sí, sí, sí. Vale. De Sánchez y González, de Alicante, nos va a recitar dos poemas de Federico García Lorca. Uno, que es impresionante, Prendimiento de Antoñito el Camborio en el camino de Sevilla, y otro, Pide a su amor que le escriba.
Por favor, Pepa, el micrófono es tuyo. Hola. El prendimiento de Antoñito el Camborio en el camino de Sevilla. Pertenece al libro Romancero Gitano. Antonio Torres Heredia, hijo y nieto de Camborios, con una vara de mimbre va a Sevilla a ver los toros. Moreno de verde luna, anda despacio y garboso. Sus empavorados bucles le brillan entre los ojos. A la mitad del camino cortó limones redondos y los fue tirando al agua hasta que la puso de oro. Y a la mitad del camino, bajo las ramas de un olmo, guardia civil caminera lo llevó codo con codo. El día se va despacio, la tarde colgada a un hombro, dando una larga torera sobre el mar y los arroyos. Las aceitunas aguardan la noche de Capricornio y una corta brisa ecuestre salta a los montes de plomo. Antonio Torres Heredia, hijo y nieto de Camborios, viene sin vara de mimbre entre los cinco tricornios. Antonio, ¿quién eres tú? Si te llamaras Camborio, hubieras hecho una fuente de sangre con cinco chorros. Ni tú eres hijo de nadie, ni legítimo Camborio. Se acabaron los gitanos que iban por el monte solos. Están los viejos cuchillos tiritando bajo el polvo. A las 9 de la noche lo llevan al calabozo, mientras los guardias civiles beben limonada todos. Y a las 9 de la noche le cierran en el calabozo, mientras el cielo reluce como la grupa de un potro. Y se llama así. El poeta pide a su amor que le escriba. Amor de mis entrañas, viva muerte, en vano espero tu palabra escrita. Y pienso, con la flor que se marchita, que si vivo sin mí, quiero perderte. El aire es inmortal, la piedra inerte, ni conoce la sombra ni la evita. Corazón interior no necesita la miel helada que la luna vierte. Pero yo te sufrí, rasgué mis venas, tigre y paloma, sobre tu cintura, en duelo de mordiscos y azucenas. Llena pues de palabras mi locura, o déjame vivir en mi serena noche del alma para siempre oscura. Muchas gracias. Bravo, Pepa. Bien, y ahora le toca a un compañero del Liceo Poético de la Asociación Liceo Hermana, Liceo Poético de Benidorm, Luis Miguel Rubio, que nos va a recitar un poema del poemario Poeta en Nueva York, del impresionante poemario Fábula y Rueda de los Tres Amigos. Luis. Sido vida muy feliz y a mí me ha servido de modelo y esperanza para también serlo. Les voy a leer Fábula y Rueda de los Tres Amigos. Como os han dicho, es de Poeta en Nueva York. Enrique, Emilio, Lorenzo, estaban los tres helados. Enrique por el mundo de las camas, Emilio por el mundo de los ojos y las heridas de las manos. Lorenzo, por el mundo de las universidades sin tejados. Lorenzo, Emilio, Enrique, estaban los tres quemados. Lorenzo, por el mundo de las hojas y las bolas de billar. Emilio, por el mundo de la sangre y los alfileres blancos. Enrique, por el mundo de los muertos,
y los periódicos abandonados. Lorenzo, Emilio, Enrique. Estaban los tres enterrados. Lorenzo en un seno de flora. Emilio en la yerta ginebra que se olvida en el vaso. Enrique en la hormiga, en el mar y en los ojos vacíos de los pájaros. Lorenzo, Emilio, Enrique. Fueron los tres en mis manos, tres montañas chinas, tres sombras de caballo, tres paisajes de nieve y una cabaña de azucenas por los palomares donde la luna se pone plana bajo el gallo. Uno y uno y uno estaban los tres momificados, con las moscas del invierno, con los tinteros que orina el perro y desprecia el vilano, con la brisa que hiela el corazón de todas las madres, por los blancos derribos de Júpiter donde meriendan muerte los borrachos. Tres y dos y uno los vi perderse llorando y cantando por un huevo de gallina, por la noche que enseña su esqueleto de tabaco, por mi dolor lleno de rostros y punzantes esquirlas de luna, por mi alegría de ruedas dentadas y látigos, por mi pecho turbado por las palomas, por mi muerte desierta con un solo paseante equivocado. Yo había matado la quinta luna y bebían agua por las fuentes los abanicos y los aplausos. Tibia leche encerrada de las recién paridas agitaba las rosas con un largo dolor blanco. Enrique, Emilio, Lorenzo. Diana es dura, pero a veces tiene los pechos nublados. Puede la piedra blanca latir en la sangre del ciervo, y el ciervo puede soñar por los ojos de un caballo. Cuando se hundieron las formas puras bajo el cri-cri de las margaritas, comprendí que me habían asesinado. Recorrieron los cafés y los cementerios y las iglesias, abrieron los toneles y los armarios, destrozaron tres esqueletos para arrancar sus dientes de oro. Ya no me encontraron. ¿No me encontraron? No, no me encontraron. Pero se supo que la sexta luna huyó torrente arriba y que el mar recordó, de pronto, los nombres de todos sus ahogados. Fenomenal. Fenomenal, Luis. Bueno, y ahora nos viene de Murcia un compañero. Estuvimos el otro día allí haciendo un homenaje con Cristian a los poetas europeos. Jesús Fuentes, que nos va a recitar, si le dejáis pasar un poquito, nos va a recitar algo muy, muy interesante de nuestro poeta de Orihuela, Miguel Hernández, la elegía que escribió para Federico García Lorca. Miguel Hernández, elegía para Federico García Lorca. Jesús Fuentes. Buenos días. Disculpen por que les pude quitar parte del divertimento matinal con mis tediosos versos. Miguel Hernández tituló a la muerte de Lorca este poema Elegía Primera. Atraviesa la muerte con herrumbrosos lanzas y en traje de cañón las palameras donde cultiva el hombre raíces y esperanzas, y llueve sal y esparce calaveras. Verdura de las eras, qué tiempo prevalece en la alegría. El sol pudre la sangre, la cubre de asechanzas y hace llorar la sombra más sombría. El dolor y su manto vienen una vez más a nuestro encuentro, y una vez más al callejón del llanto lluviosamente entro. Siempre me veo dentro, en esta sombra de acida, revocada, amasada con ojos y bordones, que en un candil de agonía tiene puesto a la entrada un rabioso collar de corazones. Llorar dentro de un pozo, en la misma raíz desconsolada del agua, del sollozo, del corazón quisiera. Donde nadie me viera la voz, ni la mirada, ni restos de mis lágrimas me diera. Entro despacio, se me cae la frente, despacio, el corazón se me desgarra, despacio y despaciosa y negramente vuelvo a llorar al pie de una guitarra.
entre todos los muertos de elegía, sin olvidar el eco de ninguno, por haber resonado más en el alma mía, la mano de mi llanto, escoge uno, Federico García. Hasta ayer se llamó, polvo se llama. Ayer tuvo un espacio bajo el día, que hoy el hoyo le da bajo la grana. Tanto fue, tanto fuiste, y ya no eres tu agitada alegría, tu agitada. Columnas y alfileres de tus dientes arrancas y sacudes, y ya te pones triste y solo quieres ya el paraíso de los ataúdes. Vestido de esqueleto, durmiéndote de plomo, de indiferencia armado y de respeto te veo entre tus cejas si me asomo. Se me ha llevado tu vida de palomo que ceñía de espuma y de arrullos el cielo y las ventanas como un raudal de pluma el viento que se lleva las semanas, primo de las manzanas. No podrá con tu savia la carcoma, no podrá con tu muerte la lengua del gusano, y para dar salud fiera a su poma elegirá tus huesos el manzano. Cegado el manantial de tu saliva, hijo de la paloma, nieto del ruiseñor y de la oliva, serás, mientras la tierra vaya y vuelva, esposo siempre de la siempre viva, estiércol padre de la madre selva. Qué sencilla es la muerte, qué sencilla, pero qué injustamente arrebatada. No sabe andar despacio y acuchilla cuando menos se espera su turbia cuchillada, tú, el más firme edificio destruido, tú, el gavilán más alto desplomado, tú, el más grande rugido callado y más callado y más callado. Caiga tu alegre sangre de granado como un desrumbamiento de martillos feroces sobre quien te detuvo mortalmente, salivazos y hoces caigan sobre la mancha de tu frente. Muere un poeta y la creación se siente herida y moribunda en las entrañas. Un cósmico temblor de escalofríos mueve temiblemente las montañas. Un esplendor de muerte la matriz de los ríos. Oigo pueblos de ayes y valles de lamentos. Veo un bosque de ojos nunca enjutos, avenidas de lágrimas y mantos. Y en torbellino de hojas y de vientos, luto trae otros lutos y otros lutos, llantos tras otros llantos y otros llantos. Nos aventuran, no arrastrarán tus huesos, volcán de atrope, trueno de panales, poeta entre tejido dulce, amargo, que el calor de los besos sentiste entre dos largas hileras de puñales, largo amor, muerte larga, fuego largo. Por hacer a tu muerte compañía, vienen poblando todos los rincones del cielo y de la tierra, bandadas de armonía, relámpagos de azules vibraciones, crótalos granizados a montones, batallones de flautas, panderos gitanos, ráfagas de abejorros y violines, tormenta de guitarras y pianos, erupciones de trombas y clarines. Pero el silencio puede más que tanto instrumento. Silencioso desierto polvoriento en la muerte desierta, parece que tu lengua, que tu aliento os ha cerrado el golpe de una puerta, como si paseara con tu sombra, paseo con la mía, con una tierra que el silencio alfombra, que el ciprés apetece más sombría, rodea mi garganta tu agonía como un hierro de horca y pruebo una bebida funeraria. Tú sabes, Federico García Lorca, que soy de los que gozan una muerte diaria. Bravo, Jesús. Bravo. Por venir de Murcia, por recitarnos algo tan impresionante y por recordarnos a nuestro poeta también de aquí. Bien, pues vamos a seguir con algo más alegre. Vamos al maestro José Luis Castejón.
que nos va a festejar desde allí, desde donde está, con una ranchera para todo el año. Si os digo que haremos una foto de familia al final, los que puedan quedarse, que se queden. Bueno, pues a ver, como que nos hemos puesto así un poco tristones, nos vamos a ir para México, para todo el año, una canción de amor. Tengo que quedar así sentado. Ahí va. A ver. Por tu amor, que tanto quiero y tanto extraño. Vale, Carlos. Que me sirvan otra copa y muchas más. Que me sirvan de una vez para todo el año. Que me pienso seriamente emborrachear. Si te cuentan que te vi, me vieron muy borracho. Orgullosamente diles que es por ti, porque yo tendré el valor de no negarlo. Gritaré que por tu amor me estoy matando, y sabrás que por tus besos me perdí. Ahora de hoy en adelante el amor no me interesa. Cantaré por todo el mundo mi dolor y mi tristeza. Y aunque sé que de este golpe ya no voy a levantarme, y aunque yo no lo quisiera, voy a morirme de amor. Bueno, pues acá le paso el micro al siguiente. Volvemos al teatro, con una... Carlos ha dividido un poco en dos de sus poemas y ahora nos va a leer un fragmento de Yerma. El trozo, el fragmento que voy a leer de Yerma corresponde al primer cuadro, y es cuando el marido la ha dejado a ella sola en casa, se ha ido a su trabajo. Y ella sueña y busca y habla con su hijo, con el vientre, ese niño que sus entrañas se niegan a albergar. Y habla con el niño y el niño le contesta y gira y baila y eso. Lorca decía que lo importante, su poesía no era para ser leída, sino para ser oída. Todo, muchos críticos han comentado que efectivamente cuando llegamos a Lorca, como nos ha pasado en el poema en Nueva York, el poeta en Nueva York, a lo mejor han habido cosas que no hemos entendido, pero todos nos hemos quedado maravillados del lenguaje y de la expresión y la riqueza metafórica y del contenido de aquello, aunque no lo entendiéramos. Aquí Yerma sueña con él. Entonces ella, el niño le contesta y demás. Momento quedaría así. ¿De dónde vienes, amor? ¡Mi niño! De la cresta del duro frío. ¿Qué necesitas, amor? ¡Mi niño! La tuya tela de tu vestido.
que se agiten las ramas al sol y salten las fuentes alrededor. En el patio ladra el perro, en los árboles canta el viento, los bueyes mugen al boyero y la luna me riza los cabellos. ¿Qué pides, niño, desde tan lejos? Los blancos montes que hay en tu pecho, que se agiten las ramas al sol y salten las fuentes alrededor. Te diré, niño mío, que sí, tronchada y rota soy para ti. ¿Cómo me duele esta cintura donde tendrás primera cuna? ¿Cuándo, mi niño, vas a venir? Cuando tu carne huela jazmín, que se agiten las ramas al sol y salten las fuentes alrededor. Bravo, Carlos. El teatro de Lorca era impresionante. Ahora nos va a recitar dos poemas suyos la gran poeta Rafaela Lax. Paso doble y el paro. Gracias. Bueno, en primer lugar les voy a leer, para cambiar un poco este aire triste, el paso doble. Una música sin par, el paso doble español. Un restallar de alegría, un compás en nuestros cuerpos y sombras de celosía. Su mano sobre mi cuello, mis ojos presos en los suyos, mi boca en una ansia loca por oler su fino pelo. La melodía que enarbola con su corazón y mi alma, la alegría rezumando como granos de granada y salpicando en el aire gotas de amor y nostalgias. Recuerdos cuando bailé con mi abuelo, el gallito, que él le llamaba el machaco. Con sus brazos extendidos sería por sus muchos años. Pero llevaba en su alma el regusto de ese baile que bailaba expresando su tronío, que gozaba como nadie. El gusto de haber vivido, la alegría de haber soñado, el placer de ver sus hijos trabajadores y honrados. Yo, su nieta preferida, era tan niña y tan trasto. Bailona como todos los montroños, alegre como alegres castañuelas y rebosando de amor por mis tíos y por mi abuela. Aquella fiesta fue la boda de un tío mío donde yo le conocí y una gloria presentí cuando me abrazó su cuerpo y se apretó contra mí, con salero, con gracia y con un anhelo que me envolvió en un revuelo de cadencia enajenada. Como una dulce fragancia, yo me dejaba llevar. Era tan dulce el danzar aquel lindo paso doble que nunca pude olvidar cómo me pudo abrazar con aquel amor de hombre. Y yo me dejé acariciar por su mirada, por la presión de sus manos sobre mis manos heladas. Y cómo llegó a nacer en mi joven corazón el brote de una pasión que me convirtió en mujer, robándome el corazón. Todo me lo dio ese baile, el paso doble español, ese compás que te eleva como una brisa, una estela que te transporta a la gloria. El paso doble, con su aire de gran señor, alegre como los trinos, español por más señales, rumboso cuando suena en las verbenas y extasiante en la mirada porque te espanta las penas. Eso es el paso doble español, la bravura de mi tierra, la elegancia de mi España, la ternura en mis abuelos, ay mi Dios, y una inmensa alegría inundando tus entrañas. Continuar con más alegría. García Lorca nos perdonará, pero
creo que necesitamos más alegría que tristeza, aunque no dejemos de recordar a este inmenso y gran poeta que hemos tenido. Se titula El guapo subido. Me voy de fiesta. Me pongo guapa y me saco del bolsillo el brío que me faltaba. Me contonigo, me regodeo con las miradas, con las piropos que un maduro en silencio me envía. Le guiño un ojo y le saludo. Me fantasea la cabeza y me siento tan coqueta que no me pesan los años, ni siquiera subir cuestas. Ya estoy dispuesta a la cuerda. Salto, bailo, me jaleo, con cuidado. No quiero ni un resbalón ni un mal paso. Me amargaría la ocasión. Qué vergüenza si me caigo. El cuerpo erguido, la vista al frente y los brazos como ramas que bate el viento que con gracia se divierte. Siento una paz, me rezuma la alegría, la esperanza, junto a las risas, la danza que aviva mi corazón. Canto, río, coreo con mis amigas las canciones que bailamos y el salero y el amor se me escapa de las manos. Todo caricias y besos mientras seguimos bailando. Hoy es fiesta y llevo mi guapo puesto. Estoy contenta y no niego sentirme joven y guapa. Y la cosa tiene guasa, tan mayor fantaseando. De ilusión también se vive, mas no pretendo morir de angustia y de desengaño. Acepto el paso del tiempo, acepto mis muchos años. Y aquí estoy, con la alegría de mi juventud pasada. Pero yo me siento joven, tengo mis años vividos y hoy me siento muy feliz. Hoy tengo el guapo subido. ¡Bravo! Fantástico, Rafael, fantástico, fantástico, como siempre. Muchas gracias. Bien, y ahora tenemos a alguien muy especial. A un ceramista, a un artista. A una persona que no puedo decir de dónde es, porque es de tantos sitios. Si digo de Bilbao o digo de Galicia, seguro también sería. Pero residente en Santa Pola, este artista y poeta nos va a recitar Inverno. José Ferreiro. Yo primero tenía un poquito de perdón porque me voy a salir del río. Y esto quiere ser, lo que voy a leer es un granito de arena a la celebración la semana pasada del Día de las Letras Galegas. Voy a leer un poema de Celso Emilio Ferreiro que dice Inverno. Dice, chove, chove na casa do pobre, e no meu corazón tamén chove. Dor do amado encallecida, dor da xente aterecida, de frío por os camiños, por dos bellos e meniños, dor dos homes deserdados e dos que están alfraxados, mágoa de ferida allea, dor dos que están na cadea, dos que sufren a injusticia e viven baixo a cobiza, mágoa e loito, por tanto pronto que escoito, no meu peito esrugado, sotorno fondo calado, un río de amor se move, chove, chove na casa do pobre, e no meu corazón tamén chove. Bravo, fenomenal. Bien, pues ahora vamos a tener algo muy especial, pero muy, muy especial. Vamos a tener a Carlos Colás Jiménez, al maestro Carlos Colás, que nos va a tocar Vienen los gitanos, pero lo va a tocar con el laúd. Va a ser impresionante. Voy a hacer una pequeña introducción musical, a ver si os recuerda un poquito esto a Granada o algo así del sur, vamos, y luego ya, pues ya vienen los gitanos. Lo estaba ensayando con el método de Luna Bella, pero me ha tocado tocarlo con el método de solfeo, que desde luego
Aquí pega, ¿eh? Ya veréis vosotros dentro. De torna y llamamos a Damián Fernández de Alicante, que nos va a recitar un fragmento de Caracola, que es una poesía que Federico dedicó a Mademoiselle Teresita Guillén, y un poema suyo llamado también Caracola. Muy buenos días a todos. Pues en este rincón tan especial, recordando siempre a Federico, porque Federico, a pesar que pasen miles y miles de años, va a ser como las pirámides de Tutankamón. El lagarto está llorando. La lagarta está llorando. El lagarto y la lagarta con delantalitos blancos han perdido sin querer su anillo de desposados. ¡Ay, su anillito de plomo! ¡Ay, su anillito plomado! Un cielo grande y sin gente monta en su globo a los pájaros. El sol, capitán redondo, lleva un chaleco de raso. ¡Mirad los que viejos son! ¡Qué viejos son los lagartos! ¡Ay, cómo lloran y lloran! ¡Ay, ay, cómo están llorando! Y este es de mi poemario. No voy a decir el título para que no digáis que hago propaganda. No, no lo digo, ya lo buscaréis, ya lo buscaréis. Caracola. ¿Estás preparada? Yo miraba nuestra foto esta mañana y me acordaba de los primeros besos, de las caricias que me quemaban y de los largos paseos, del sol, del mar
de la playa. Nuestros encuentros en salinas, mezclados entre arena y algas. Yo cogí una caracola y la puse en tus oídos. Esta, tú me decías, decía mi nombre y te la guardabas. Ahora sé cuánto me amabas. Eras hermosa y me embelesabas. Hoy, al ir a besarte, escondías algo entre las manos. Te la abrí con cuidado y mimo. Todavía la guardabas. Tenías la caracola. Dice tu nombre todavía, me decías. Aunque han pasado los años, tú la tenías en las manos. Bravo, emocionante, Damián. Bravo, muchas gracias. Nos ha sucedido la ternura, la emoción a Federico aquí. Bien, pues ahora me toca a mí. A pesar de presentarme, me apetecía también recitar algo de Federico y pasar del Conde Volne por un día. No sé si lo lograré, pero voy a intentarlo. Voy a recitar dos cosas de Federico, muy distantes y muy distintas. Una del romancero gitano, donde él era muy andaluz, y otra de poeta en Nueva York, donde él hace una verdadera crítica y donde está bastante más maduro. El romancero gitano es un poema dedicado a Lidia Cabrera, y a su negrita, que se llama La casada infiel. Creo que lo conocemos casi todos, pero me apetecía. La casada infiel. Y yo me la llevé al río creyendo que era mozuela, pero tenía marido. Fue la noche de Santiago y casi por compromiso se apagaron los faroles y se encendieron los grillos. En las últimas esquinas tomé sus pechos dormidos y se abrieron de pronto como ramos de jacinto. El almidón de su enagua me sonaba en el oído como una pieza de seda rajada por 10 cuchillos. Sin luz de plata en sus copas los árboles han crecido y un horizonte de perros ladra muy lejos del río. Pasadas las zarzamoras, junto a los juncos y espinos, bajo su mata de pelo hice un hoyo sobre el limo. Yo me quité la corbata, ella se quitó el vestido, yo el cinturón con revólver, ella sus cuatro corpiños. Ni nardo ni caracolas tienen el cuti más fino, ni los cristales con luna relumbran con tanto brillo. Sus muslos se me escapaban como peces sorprendidos, la mitad llenos de lumbre, la mitad llenos de frío. Aquella noche corrí el mejor de los caminos, montado en potra de nácar, sin bridas y sin estribos. No quiero decir, por hombre, las cosas que ella me dijo. La luz del entendimiento me hace ser muy comedido. Sucia de besos y arena, yo me la llevé al río. Con el aire se batían las espadas de los lirios. Me porté como quien soy, como un gitano legítimo. Le regalé un costurero grande, de raso pajizo. No quise enamorarme porque teniendo marido me dijo que era mozuela cuando la llevaba al río. Bien, y nos vamos a otro lugar cuando él ya está maduro, está descubriéndose y se larga a Nueva York, a una universidad americana, a descubrir a unos cuantos autores y amigos después que le hacen ver el mundo de otra manera. Revolucionario. Este se llama Poemas de la Soledad, en University Columbia, 1910, intermedio. Aquellos ojos míos de 1910 no vieron enterrar a los muertos, ni la feria de ceniza del que llora por la madrugada, ni el corazón que tiembla arrinconado como un caballito de mar. Aquellos ojos míos de 1910 vieron la blanca pared donde orinaban las niñas, y el hocico del toro, la seta venenosa, y la luna incomprensible que iluminaba por los rincones los pedazos de limón seco
bajo el negro duro de las botellas. Aquellos ojos míos, en el cuello de la jaca, en el seno traspasado de Santa Rosa dormida, en los tejados del amor, con gemidos y frescas manos, en un jardín donde los gatos se comían a las ranas, desván donde el polvo viejo congrega estatuas y musgos, cajas que guardan silencio de cangrejos devorados, en el sitio donde sueño tropezaba con su realidad. Allí, mis ojos pequeños, no pregunté nada. He visto que las cosas, cuando buscan su curso, encuentran el vacío. Hay un dolor de huecos por el aire sin gente, y en mis ojos, criaturas vestidas sin desnudo. Bien, y después de esto, pasamos a un gran poeta, Ricardo Picó. Ecuatoriano afincado en Alicante, compañero, que nos va a recitar Gitanilla, musa eterna, un poema de él, y un poema de Federico García que se llama La Lola. Muy bien, muchas gracias y es un placer siempre estar aquí en el Rincón del Poeta, y gracias a Nuesca por organizarlo siempre también. Hice este poema hace mucho tiempo para rememorar en él los recuerdos que tenía de mis inicios en la poesía como un lector de poesía, y como un homenaje a todos los grandes poetas, y me voy a valer de él en esta ocasión para homenajear también a García Lorca. Se llama Gitanilla, musa eterna. Por tiempos inmemoriales has inspirado a poetas y enamorado a cantores. En tus versos te han plasmado rapsodas y escritores, que Belica y Doña Inés le bailaron hasta el rey, y que la reina celosa os mandaría a prender. Eso nos contó Cervantes de las gitanas hermanas. Eso lo escribió el gran genio en su Bailan las gitanas. Que tu rostro era tan bello que vertía un gran destello. Que eres ser que no se humilla, reveló Rubén Darío en su canto Gitanilla. Que bordabas a Lelíes sobre una tela pajiza, los monarró García Lorca, quien de talento se ufana cantándole con su pluma a aquella monja gitana. Que anides ahí en su sexo te pidió Abel Facundo. La mariposa gitana le escribió el maestro al mundo. Son muchos los pensadores que han escrito a tu dulzura. Gitanilla, musa eterna, orgullo de tu cultura. Mi pluma desconocida, pero grande en emociones, harán de ti, gitanilla, la reina de mis canciones. Gitanilla, musa eterna, hoy te escribe este poeta. No tan bueno como aquellos que de antaño son los bellos. Y ahora del maestro, de Federico García Lorca, La Lola. Bajo el naranjo lava pañales de algodón, tiene verde los ojos y violeta la voz. Hay amor bajo el naranjo en flor. El agua de la sequía va llena de sol, y en el olivarito cantaba un gorrión. Hay amor bajo el naranjo en flor. Luego, cuando la lola gaste todo el jabón, vendrán los torerillos. Hay amor, hay amor bajo el naranjo en flor. Gracias. Fabuloso, fantástico. Ricardo, como siempre. Bueno, y ahora, los últimos domingos de cada mes, hacemos los Domingos Poéticos de Alicante, y lo coordina, lo crea, ANOESCA, la Asociación de Nuevos Escritores del Campello. Bueno, pues ahora le toca a nuestra vicepresidenta, Ángela Díaz, que nos va a recitar dos poemas suyos, Tus palabras caen, y Paisaje... Paisaje íntimo. Bueno, es que he cambiado al primero. Voy a hacerle una dedicatoria a nuestro querido Federico García Lorca con este poema que se llama Bendición. Maestro, acompáñame.
que en la cuenca de tus ojos no aniden pájaros muertos, que no enturbien tu semblante ni una pizca de los lerdos nubarrones que en corrientes precipitan nuestro tedio. Que en la niña de tus ojos brille la luz del misterio, de tantas cosas hermosas que nos dona el universo. Que en tus párpados se alojen el almíbar y el relleno de arrope, azúcar y miel que anula todo veneno. Sedúcenos con la estela de tu cándida mirada, con un sutil pestañeo nos redimes del horror. Tu presencia nos eleva al onírico nirvana, solo abriendo tus ventanas nos desvuelves la ilusión, haciendo vibrar la llama que despierta la razón. Porque cuando tú templas la espada de tu sublime visión, ella nos estirpa el miedo y nos concede el perdón. Para hacernos renacer contagiados del amor, investido en nuestra alma por tu ser derramador. Inocente y transparente como los niños lo son, es tu mirada gloriosa, tu mirada es como un sol, tan sencilla y armoniosa como una humilde flor. Para que nos deleitemos, contagiados de ese gozo que perfuma nuestro encuentro, afirmando lo perfecto en este mundo sin par, con floridos pensamientos. Bueno, este poema iba a introducirlo y se me ha olvidado, con perdón. Era un poco, pues, hablando de lo que a través de la visión de un poeta, pues, puede derramar sobre en sus poemas para todos. Y ahora quería leer otro pequeño poema que se lo dediqué a unos amigos que son pintores, hicieron una exposición sobre paisajes, y este poema está escrito en un intento de fusión del alma del poeta con toda la naturaleza. Paisaje íntimo. Paréceme escuchar un mágico vals, el terroso clamor de las montañas acompañando al viento. Camino despacio, con el alma desnuda, permitiendo que miles de dedos en acariciantes haces de luz envuelvan mi cuerpo, mientras la tierra besa a mis tibias plantas, la lluvia irrumpe con celosa intención, lamiendo apresurada el candor reverberante en mí del sol. Pero mi voz le responde airosa: nada, ni tú ni nadie, extinguirán el fuego de mi pasión, porque yo soy la eterna enamorada del amor. Muchas gracias. Fenomenal, Ángela, fenomenal, como siempre. Bien, y ahora pasamos al teatro. Nos viene de Murcia un dramaturgo y poeta, Cristian González, que nos va a hacer un monólogo de su obra, de la obra de él, Negro Luto, que está dedicada a Federico García Lorca. No te perdonaré de perder tiempo que nos conocemos, que me diga González. Un apellido precioso, pero de González a Mínguez, lo único que hay es que acaba en Z. Bueno, pues lo que decía. Bien, el próximo martes, bueno, el próximo martes no, el próximo mes, el martes 26 de junio, en el Teatro Romea de Murcia, se va a representar una obra que escribí con el título de Negro Luto, que está ambientada en el Mirador de San Nicolás de Granada y a modo de homenaje a Federico García Lorca. Yo puedo entender perfectamente lo que significa y lo que significaría para él los días de estreno, cuando unas actrices... Él era muy amigo de Margarita Sirgún, ya lo sabéis, que estrenaba, pues, las obras más importantes que él escribía,
Entonces yo puedo entender, me hubiera gustado ser amigo suyo, lo que él sentiría cuando en un teatro, pues tanto en Madrid, en Barcelona o en Argentina, se iba a representar una obra suya. Entonces, pues, tengo como un acercamiento especial, nostálgico, hacia este gran poeta. Otro de los elementos que siempre hay en la poesía y el teatro de García Lorca es la luna. Cuando él murió, yo que me dedico también a la astrología y controlo dónde está la luna en cada noche del año, pues cuando él murió, la madrugada del 19 de agosto de 1936, la luna no estaba llena. Quizás, si hubiera estado llena, a lo mejor no lo hubieran matado, porque la luna era su protectora, era una de sus fuentes de inspiración. Los que hacemos teatro tenemos muchos recursos para hacer que la luna esté llena, aunque no lo estuviera. Y lo que yo voy a leer es precisamente un monólogo que una de las tres mujeres que aparecen en la obra, que es una gitana del Sacromonte, pues habla sobre la luna, sobre una luna muy especial que es la luna llena azul de los deseos. Todo lo que voy a decir por boca de la gitana, ustedes lo van a poder sentir y utilizar el día 2 de agosto de este año. Lo que yo voy a decir se produce el día 2 de agosto de este año. Dice la gitana: ¿cómo no voy a saber que no está llena si está muy cerca del sol, convertida en un fino hilo de plata que se perderá en el ocaso después de servir como diadema a la alhambra? Yo sigo a la luna desde que era niña. Sé de sus pasos, de su influjo, de su magia. ¿O es que no sabes que mis poderes descienden enteramente desde el mundo faraónico? Lo sé todo sobre los brillos cósmicos. Yo he sido formada con ciencia infusa. ¿Cómo no voy a saber que no está llena si hace poco más de 15 noches brillaba con todo su esplendor en la noche de los deseos? Hay una noche en cada año que la luna llena se cubre con tonos azulados. Entonces se pueden pedir tres deseos. Ella te concederá uno. Hay que tener fe y esperar pacientemente a que el destino lo otorgue. Te aseguro que antes del siguiente verano se habrá cumplido. Esa es la promesa de tiempos ancestrales de la luna llena azul de los deseos. ¿Cuántos le he pedido desde el día que me casé? No olvidaré su brillo sobre la mancha carmesí que había en un paño más blanco que la nácar cuando la juntera gritó a los cuatro vientos: ¡viva la honra! ¡Viva la alegría! Yo miraba al cielo y rebosaba de aquella alegría pensando que la luna era en ese momento mi confidente, mi protectora. Menos mal que nos quedan los luceros. Ante ellos los gitanos somos iguales a los demás mortales. La luna brilla para todos. Hay noches que aún sabiendo que no iluminará el cielo, se la echa de menos. Pero esta noche debería estar llena. No quiero que sea una noche oscura. No me da buen fario. Ay, angustias. Algo muy malo va a pasar. Lo presiento. Lo estoy respirando. Cuánto odio hay en el aire de Granada. Muchas gracias. Bravo, Cristian. Una obra que tenemos que verla aquí en Alicante, estrenar. Espero que sea pronto. Bien, y ahora nos viene una poeta de Madrid, como yo, en cada instante, como yo, pero mejor poeta que yo. Que mañana me parece que nos va a contar ella algo porque inaugura. Pues hay que decirlo. Mercedes Rodríguez,
que nos va a leer Reyerta, de García Lorca, y un poema suyo llamado Huellas. ¿Qué va a inaugurar? ¿Qué va a inaugurar? Con esta entradilla, casi se acobarda. Bueno, no me había preparado nada de García Lorca porque no he encontrado sus libros en casa, en medio de tantos marasmos de libros, ¿no? Y tú es así. He abierto y visto el espíritu, lo que tú quieras, porque Federico es insuperable. O sea, por más esfuerzo, por más pasión, por más amor que yo pudiera poner en mi voz, nunca llegaría a la altura de su propio corazón y de sus palabras. Así que voy a leer este, que me ha gustado, del romancero gitano. Se llama Reyerta y está dedicado a Rafael Méndez. En la mitad del barranco, las navajas de Albacete, bellas de sangre contraria, relucen como los peces. Una dura luz de naipe recortan el águila verde, caballos enfurecidos y perfiles de jinetes. En la copa de un olivo lloran dos viejas mujeres. El toro de la Reyerta se sube por las paredes. Ángeles negros traían pañuelos y agua de nieve. Ángeles con grandes alas de navajas de Albacete. Juan Antonio, el de Montilla, rueda muerto la pendiente, su cuerpo lleno de lirios y una granada en las sienes. Ahora monta cruz de fuego, carretera de la muerte. El juez con guardia civil por los olivares viene. Sangre resbalada gime, muda canción de serpiente. Señores guardias civiles, aquí pasó lo de siempre. Han muerto 4 romanos y 5 cartagineses. La tarde, loca de higueras y de rumores calientes, cae desmayada en los muslos heridos de los jinetes. Y ángeles negros volaban por el aire de poniente. Ángeles de largas trenzas y corazones de aceite. Y ahora, con la entradilla que me ha hecho Manolo, pues os diré que este mañana presento mi primer poemario en solitario en la sede universitaria. Al si alguno quiere no olvidar y poder ir, pues ahí tengo unas invitaciones. Algunos que estéis aquí a lo mejor ya la habéis recibido por email o os la he dado en mano. ¿A qué hora? A las 8:15 en la sede. Luego no os preocupéis que he traído tarjetitas. Bueno, entonces este poemario está dedicado a Venecia. Cada poema lleva una entradilla que es como una especie de hilo conductor que enlaza unos poemas con otros porque son de sentimiento. Hay tiempo, hay espacio, hay ciudad, pero sobre todo hay vida, experiencia y sentimiento. Este lleva una cabecera en prosa poética que dice: soñé entonces que era pez, mar, ola. El amor me llevó de la herida a la luz, del puerto a las estrellas. Huellas. ¿Cómo oscureció la luz que me llamaba lejana? ¿Dónde me llevó el amor en su alza presurosa? ¿Cuándo quedaron marchitas las heridas de la rosa? Y el recuerdo de tu beso se volvió memoria insana. ¿Cómo recobré ese puerto hundido en el mar celoso, donde mi andar vagabundo se fundió con las estrellas? ¿Cómo se nubló lo vivo cuando se volvieron huellas las venecianas aristas de mi corazón ansioso? Asciendo, hiedra jugosa por los muros del sueño, sin brida ni atadura, sin gobierno, sola. Y puedo, veneciana al fin, descender a la ignota fosa de tu amor, Venecia, sin otro argumento que ser tu pez, tu mar, tu ola. Bien, vuelve la música con un compañero de Yecla, del Círculo Poético de Yecla, que nos ha venido para ofrecernos una preciosa canción.
poema de Alberti, que es la balada del que nunca fue a Granada, dedicada a Federico García Lorca. Vicente Palau, que nos va a poner la guitarra bien, y el micro y todo, a ver cómo sale. Hola. Bueno, pues muy rápido, porque ya se nos está haciendo la hora de la comida. En primer lugar, felicitar a Nuestra por esta iniciativa para recordar a Federico García Lorca. Sin duda, uno de los mejores poetas universales que han sido y serán jamás. Y lo más triste, muerto por tres de las peores cosas por las que se puede asesinar a alguien: por sus ideas, por envidia o por su tendencia sexual. Todo ello se confabuló para que aquella madrugada fatídica acabara su vida, dejándonos a todos un poco huérfanos, especialmente aquellos que lo habían conocido. Yo no les voy a recitar nada de Federico. Más bien, recordaré en palabras de el que fue su amigo, Rafael Alberti, la balada del que nunca fue a Granada. En este poema se lamenta en el exilio, escribió en el año 54, de las muchas invitaciones que Federico le había hecho para visitar su querida huerta de San Vicente y la propia ciudad de Granada, y que nunca hizo mientras estuvo vivo. Rememora el asesinato del poeta con frases muy contundentes, algunas de las cuales no fueron incluidas en esta humilde versión que yo les voy a hacer, que pertenece a Paco Ibáñez. Y termina con un entrar en Granada que finalmente vio cumplido, no lo quiero ver, 37 años después de que empezara su exilio. Qué lejos por mares, campos y montañas, y otros soles miran mi cabeza cana. Nunca vi Granada, nunca vi Granada. Mi cabeza cana, los años perdidos. Quiero hallar los viejos, borrados caminos. Nunca fui a Granada, nunca fui a Granada. Dadle un ramo verde de luz a mi mano, una rienda corta y un galope largo. Nunca entré en Granada, nunca entré en Granada. Qué gente enemiga puebla sus adarves, y en los claros secos, libres de sus aires. Nunca vi Granada, hay sangre caída del mejor hermano, sangre por los mirtos y aguas de los patios, del mejor amigo por los arrayanes, sangre por el dar, por el genil sangre. Nunca vi Granada, nunca vi Granada. Habéis venido los que nunca fuisteis a Granada. Hay sangre caída, sangre que me llama. Nunca fui a Granada,
nunca fui a Granada. Si altas son las torres, el valor es alto. Venid por montañas, por valles y campos. Entrar en Granada, entrar en Granada, entrar en Granada. Gracias, Federico. Gracias a todos. Gracias, Vicente. Qué maravilla. Desde Yecla, nuestra asociación amiga, Círculo Poético de Yecla. Bueno, y ya para finalizar, nuestra presidenta, Armoni Botella, nos va a recitar dos poemas suyos: La Bailaora y Brazos Verdes. Y nos va a comunicar cosas muy importantes para los próximos tiempos. He perdido a mi compañero. ¿Dónde está Castejón? Por una noche llena de estrellas y de luna escarcha. Cuando los cuchillos se cruzan en el espesor de la materia carmesí, la arena henchida de sangre espera con un suspiro el último duelo. La luna rosa el pelo negro de la bailaora, que coquetea con las miradas impúdicas. Mujer endemonía que enajena al torero solitario. Los brazos verdes de los olivos alcanzan en un suspiro la azotea sarca y pura del firmamento andaluz en un intento de huir de la maldición. De la maldición que pesa sobre la tierra. Tierra de labranza, tierra de cultivo, tierra de muerte. Las raíces del árbol centenario se retuercen bajo la cuna rubra, colmada de sangre y del sudor de los que murieron por ella. Unas notas de guitarra desgranan la pasión de un pueblo dolido, de un pueblo cobrizo, aturdido por las fechas vengadoras y vengativas del sol. Los brazos verdes de los olivos envejecen y tiñen su hermosa cabellera
de un pajizo desvaído y ajado que agoniza bajo las saetas candentes del astro. Las cositas que tenía que comentaros, una a lo mejor mala, creo que este va a ser posiblemente nuestro último domingo poético, porque bueno, ya sabéis que organizamos esto desde Anuesca, lo publicitamos desde Anuesca en la red, solo el periódico Información se hizo eco de nuestro recital y bueno, pagamos desde Anuesca el sonido porque el Ayuntamiento de Alicante no tiene dinero para instalarlo. Nosotros somos una asociación muy modesta con pocos recursos y claro, no podemos gastarnos en 4 o 5 domingos la subvención que tenemos para todo el año. Así que, bueno, pues mañana tendremos una reunión, lo pensaremos y ya veremos lo que hacemos. La buena noticia es que organizamos un festival internacional de poesía a beneficio de Lorca, de la ciudad, del 6 al 9 de julio y que os esperamos a todos en Alicante y esperemos que traigáis a mucho público, por lo menos para animarnos. Y la tercera noticia es que bueno, este recital tipo andaluz nos gusta mucho y lo repetiremos en Campello el 16 de junio, esperando que todos los que habéis leído y actuado aquí pues podáis repetir el día 16. Y gracias a todos por estar con nosotros, acompañarnos en estos domingos poéticos. Pero foto, pues todo el mundo se viene por aquí, por favor, para la foto de familia. Sí.